سلام، امیدوارم حالتون خوب باشه. من مصطفی شالکی هستم و درس شماره 20 از دوره مکالمه 30 روزه B1 با شما هستم. امروز میخوام درباره یک سوژه جالب صحبت کنیم و اون le phénomène paranormaux et les superstitions، پدیده های فراتبیعی بهش میگن، نمیدونم، و خرافات. میخوام دربارش با شما صحبت کنم. قبلش میدونید که کلاس خصوصی گروهی هر جای دنیا که هستید میتونید برید نزدیکتر.com، دوره‌های منم فرانسه گرام، و اون پایینم که سایتایی هست برای حمایت مالی از من. بریم شروع کنیم. Salut Marc, est-ce que tu crois qu'il existe des phénomènes paranormaux؟ سلام مارک، آیا فکر میکنی که وجود داره پدیده های فراتبیعی؟ paranormaux. بذار چک کنم ببینم paranormaux هم فراتبیعی میشه. ترجمهش بچه فراهنجار، خارق الطبیعه، خارق العاده. این چیزایی که طبیعی نیستن دیگه. حالا ما خارق العاده رو میذاریم بهترش. Salut Marie, je ne sais pas. سلام ماری، من نمیدونم. Il est possible qu'il y ait des choses que nous ne pouvons pas expliquer avec la science ou la logique. Mais je ne peux pas affirmer que cela existe. میگه چیزهای وجود داره بچه، ممکنه که چیزهای وجود داشته باشه. یه فرمت دیگه که یاد بگیرید بچه، ایله پوسی، از پوسیبیلیته بچه سوبژانتیو بعدش میاد. ایله پوسیب که بعدش سوبژانتیو میاد، بعد ایلیا سوبژانتیوش میشه ایلیه. شما همینو میتونید حفظ کنید. ایله پوسیب کلیه، ایله پوسیب کلیه، ممکنه که وجود داشته باشه. چیزهایی که نمیتونیم توضیحشون بدیم با علم و منطق، ولی نمیتونیم تاییدشون کنیم که وجود دارن. اتوا کام پانس تو، و تو درباره چه فکر میکنی؟ گفتی پانسه دو یعنی ایده داشتن درباره چیزی. Je crois qu'il est possible qu'il y ait des phénomènes paranormaux. من فکر میکنم که ممکنه، دوباره بچه il est possible qu'il y ait، دوباره تکرار شده، که ممکنه وجود داشته باشه پدیده‌های خارق‌العاده. J'aimerais bien avoir une expérience qui me permettait d'y croire davantage. من دوست دارم یه تجربه داشته باشم که به من این امکان رو بده که y croire، یعنی بیشتر باورش کنم. چرا دیوونه ای مگه؟ davantage بچه اینجا یعنی بیشتر بعد از فیلم. C'est intéressant. Et toi, es-tu superstitieuse؟ و تو آیا خرافاتی هستی بچه؟ superstition میشه خرافات، superstitieux یا superstitieuse میشه خرافاتی. آیا خرافاتی هستی؟ Oui, je suis assez superstitieuse. بله، من نسبتاً خرافاتیم. Par exemple, je ne passe jamais sous une échelle. من هرگز زیر یه نردبون رد نمیشم. بدشانسی میگم، مسخره نیست؟ هست؟ نمیدونم. از زیر نردبون رد نمیشم. البته زیر نردبون نباید رد بشی، نه به خاطر که بدشانسی بیاره، به خاطر اون آدمی که روشه ممکن بیفته رو سرت و کمرت بشکن. دلیلش به نظر من Et où je ne brise jamais de miroir. هیچ وقت هم آینه رو نمیشکنم. دوباره نه بدشانسی میاد. حالا بدشانسیش هم به کنار، آینه رو برای چی باید بشکنی؟ چیزای دیگر رو برای چی باید بشکنی؟ چیزی نشکن. چرا بخواد بشکنی؟ J'ai peur que quelque chose de mal se produise si je le fais. بچه سانتیمان یکی از چیزایی که سوبژانتیو استفاده میشه. J'ai peur que، j'ai peur de نه بعدش اسمه. J'ai peur que جمله بعدی سوبژانتیو. میترسم که یه چیز بد برام اتفاق بیفته اگه این کار رو انجام بدم. Se produise این اتفاق افته. Je comprends. مارک هم همش میگه میفهمم. Même si je ne suis pas superstitieux, je pense que c'est important de respecter les croyances des autres, même si nous ne les partageons pas. اینم ما رو بیچاره کرده. هی میگه بعد احترام بذار. دیگه حالا خرافات بقیه هم باید احترام بذاریم. نمیدونم. میگه حتی اگر من خرافاتی نباشم، فکر میکنم مهمه که احترام بذاریم به عقاید دیگران، حتی اگه باشون موافق نیست. Et toi, penses-tu qu'il y a une différence entre les superstitions et le phénomène paranormal؟ و تو آیا فکر میکنی که تفاوتی وجود داره بین خرافات و پدیده‌های خارق‌العاده؟ Oui, je pense qu'il y a une différence. فکر میکنم تفاوتی وجود داره. Les superstitions sont des croyances populaires. خرافات عقاید پاپولار، یعنی خیلی مردمی، یعنی بین مردم خیلی رواج داره.
tandis que هم میگن les phénomènes در حالی که پدیده های خارق‌العاده sont des événements qui se produisent sans explication rationnelle. اینا پدیده های خارق‌العاده اتفاقایی هستند که میافتن بدون توضیح منطقی یا عقلانی. Mais je crois que les superstitions peuvent parfois être liées aux phénomènes paranormaux. ولی بازم فکر میکنم که خرافات هم میتونن بعضی وقتا être lié à یعنی مربوط باشن به چیزی. être lié à میتونن مربوط باشن به پدیده های خارق‌العاده. C'est vrai. Et si tu pouvais vivre une expérience paranormale, que voudrais-tu qu'il se passe؟ شرطی نوع دوم. اگه میتونستی تجربه داشته باش، بچه ویو گفتیم برای اکسپریانس از ویو هم میتونیم استفاده، یه تجربه خارق‌العاده داشته باشی، دوست داشتی چه اتفاقی بیفته؟ Je ne sais pas، نمیدونم. peut-être quelque chose de positif، ممکن شاید یه چیز مثبت. گفتیم برای اندفینی ها اگه میخوام صفت بذاریم حتما دو میذاریم مثل quelque chose quelqu'un rien و حتما صفت مثبت. quelque chose de positif یه چیز مثبت comme une rencontre avec un être cher décédé، مثل ملاقات با یک موجود عزیز یا فرد عزیزی که فوت کرده بتونم ببینمش. Et toi, qu'aimerais-tu voir ou vivre en matière de phénomènes paranormaux؟ تو چی دوست داری ببینی یا تجربه کنی در رابطه با پدیده‌های خارق‌العاده؟ Je n'ai jamais vraiment réfléchi. réfléchir هم دوباره بچه حرف اضافهش réfléchir à quelque chose، به خاطر همین از ایگرگ استفاده. من هرگز بهش فکر نکردم. Mais peut-être quelque chose qui me permet de voir et de comprendre quelque chose que je ne peux pas expliquer avec la science. ولی شاید یه چیزی که به من این امکانو میده تا ببینم یا بفهمم یه چیزی که نمیتونم با علم توضیح بدم. C'est une bonne idée. فکر خوبیه. J'aimerais aussi que les phénomènes paranormaux soient mieux étudiés et compris par la science. منم خیلی دوست دارم که اینجا بچه j'aimerais que désir دوباره از subjonctif استفاده میکنیم برای جمله دوم. پدیده های خارق‌العاده بهتر مطالعه بشن و فهمیده بشن توسط علم. Oui, je suis d'accord. بله من موافقم. Il sera intéressant de comprendre comment ces événements se produisent et pourquoi ils se produisent. جالب خواهد بود که بفهمیم چجوری این اتفاقا میفته و چرا این اتفاق میفته. خیلی از این چیزایی که الان توسط علم ثابت شده قبلا همین کلی خرافات پشت سرش بودیم، گفتن این کارو کردیم، الان مشخص شد. خیلی چیزای دیگه هم که احتمالاً الان توضیحش نیست بعداً توضیحش میاد. شما تو این فاصله حتما لایک رو زدید، کامنت گذاشتید که بریم بشنویم و بعدش از شما 3 سوال بپرسم. Salut Marc, est-ce que tu crois qu'il existe des phénomènes paranormaux? Salut Marie, je ne sais pas. Il est possible qu'il y ait des choses que nous ne pouvons pas expliquer avec la science ou la logique. Mais je ne peux pas affirmer que cela existe. Et toi, qu'en penses-tu? Je crois qu'il est possible qu'il y ait des phénomènes paranormaux. J'aimerais bien avoir une expérience qui me permettrait d'y croire davantage. C'est intéressant. Et toi, es-tu superstitieuse? Oui, je suis assez superstitieuse. Par exemple, je ne passe jamais sous une échelle et où je ne brise jamais de miroir. J'ai peur que quelque chose de mal se produise si je le fais. Je comprends. Même si je ne suis pas superstitieux, je pense que c'est important de respecter les croyances des autres, même si nous ne les partageons pas. Et toi, penses-tu qu'il y a une différence entre les superstitions et les phénomènes paranormaux? Oui, je pense qu'il y a une différence. Les superstitions sont des croyances populaires, tandis que les phénomènes paranormaux sont des événements qui se produisent sans explication rationnelle. Mais je crois que les superstitions peuvent parfois être liées aux phénomènes paranormaux. C'est vrai. Et si tu pouvais vivre une expérience paranormale, que voudrais-tu qu'il se passe? Je ne sais pas, peut-être quelque chose de positif comme une rencontre avec un être cher décédé. Et toi, qu'aimerais-tu voir ou vivre en matière de phénomènes paranormaux? Je n'y ai jamais vraiment réfléchi, mais peut-être quelque chose qui me permettrait de voir ou de comprendre quelque chose que je ne peux pas expliquer avec la science. C'est une bonne idée. J'aimerais aussi que les phénomènes paranormaux soient mieux étudiés et compris par la science. Oui, je suis d'accord. Il serait intéressant de comprendre comment ces événements se produisent et pourquoi ils se produisent. Question de compréhension. Numéro 1. Quelle est la position de Marc vis-à-vis des phénomènes paranormaux?
موضع مارک در رابطه با پدیده‌های خارق‌العاده چیه؟ Comment Marie différencie-t-elle les superstitions des phénomènes paranormaux؟ چه تفاوتی قائل میشه ماری بین خرافات و پدیده‌های خارق‌العاده؟ Qu'aimerait vivre Marie et Marc en matière de phénomènes paranormaux؟ ماری و مارک چه چیزی رو دوستان تجربه کنن در رابطه با پدیده‌های خارق‌العاده؟ شما خارق‌العاده‌اید که تا درس 20 با من بودین. فردا شما رو خواهم دید. چرا؟ چون درباره حقوق بشر و برابری صحبت خواهیم کرد.